T'Challa lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu lawa fionga o te olai O lau upu o le sulu I o uvae Le mala malama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wa o falo I le upu mai lo fofonga Le alie ua o la lona Wa pai mai le malo si ma le mana Wa o iloa o la upu e ai le mana O la upu o le sulu I o vae Le mala malama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O la upu e paia E ai le mana O la upu o le sulu I o uvae Le mala malama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O la upu e paia E ai le mana O la upu e paia E ai le mana O la upu e paia E ai le mana Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Yeah. Eli amataina tatu por kalame nei vai ngore aso. Sa mo ya. Ma tu te fa fino ya tu sua fa mari tatu ri Yesu Kristo. Sua fala vale o mo fa ye ona. Ma sa vale mai mo sua ja konolei. Ma tu te mori ya tu sua fa le Yesu Kristo. Amen. Ya, o le atawa mai ani o tō pa ia mani o tō malu tu whai ngā mani sā. Ai au mai ia pa ia o tātou atua. Pa ia le wa lang te sia i tātou Samoa. Pa ia fu ia o tātou atua. E ma malu, ma matango fia i me uma tātou te whaia. Ia ni te aere ia mataina le tātou po kalame. O le upo le mana le nei vaenga o le asu. Ia, tu na atu sunga i le te akono le aftasi. Si sa o yesi te tau. Ino na amataina i leo le tātou po kalame. Nei vaenga o te au. Matou te mau le langi
le faititia le viiga o i lenei i tulao le aso e matagofie le agai faamaoni au folafolaga tamā mai le taʻele o matou loto matou te faafetai i lau puipuiga tai lau leoleoga faafetai lenei avanoa matagofie o maua iai foʻi ma le uso nei maua te faasoa foʻi lau afioga paia le alu ai o le mana o lau upu i lenei tulao le aso tamā talo ia te o ia alu ma le mana ia tatala le faalogo tatala loto o lau fanau o ai sesi o silasila po mai moa mai luga o lenei aupega tafailagi po o faalogologo mai lenei polokalagi tamā tatalo ia te o i lo mauagaga lo ia alu ma le mana lau upu ina ia faasusuina ai se nuu nau mati faainu ai se ele matutu tamā i lau afioga paia faamanuia i maua tamā taofi le mea i le tatau ona maua faasoaina ai fetalaisili oe tamā ina ia manuia mea uma faamanuia ia te i matou faamagalo i matou tamā ona o iesu lele aleluia amen amen thank you jesus ia le tusa moa e nei vaega o le aso ia o fesimalu mo mai o lenei tulao o le aso ai lei mafai tuu ai le agalelei o le atua lei tuu ai foʻi le tatou polokalame i le aso tonaʻi ma le aso tonaʻi i matou tio mai e mulimuli atu le upu o le mana i lou finagalo e o loo galala ia oe foʻi se o taotolia i maʻi o le tino i maota malau ia o le faasoa o le upu o le mana ia ia o toe le faamalōloga lo tatou atua ia ae lē amataina le tatou polokalame ia mafatasi ai ma le suga ia afetasi ia lea o le a amataina le tatou polokalame le a foʻi se faasoa a le atua e le a foʻi se upu ua afoaʻi e le atua i lona finagalo ia lona agaga e faasoa atu ai lenei taeao ia tauia ia momoli atu i le mana o le upu i lenei taeao i lona finagalo tasi ia na ona outou e faapopo ai faatalofa i le susuga le taʻitaʻi faatalofa atu i si o tatou atu nuu pele o samoa o fea lava o loo e mai moa ai ma e silasila mai pe te faalogologo mai lenei polokalagi i le suafa manamalo iesu keriso ma ua te faatalofa ma ofolofa atu ia te o i lenei taeao taatia o paia faaleaganuu leaga o paia ga o mamalu ga i lalo lelagi ae tatou o le mamalu o le atua leaga o le mamalu lava lea mai le vavau ia o le faavavau e lē suia e lē mafaino suia le mamalu o le atua ia ae o le tusi faitau mo i tatou i lenei tulao le aso mo mai le tusi o le evangalia mataio tusi o le evangalia mataio se fulma le lima ao lona fai upu e lua sefulma le tasi se ia faagata i le lua sefulma le valu tusi o le evangalia mataio e sefulma le lima ao lona fai upu e lua sefulma le tasi faoo le faagata i le lua sefulma le valu ae faalogologo ia o le a faitauina i lenei tulao o le auli ua maniu ese iesu i lea menea ona oo atu ai lea o ia i le lau eleele o turo ma saitonu faauta foʻi o le fafine o kanana ua sau mai lea lava i tū ua alaga mai ia iā te ia ua faapea mai lea liie le alo o tavita ia e alofa mai iā te aʻi ua leaga lava lau tamateina i le temoni ua iai aua le ise upu na ia tali atu ai iā te ia ona o mai ai lea ona soo ua ai oi mai iā te ia ua faapea mai ia e tuuina atu iā te ia e alu auā ua mulimuli mai o ia ma alaga mai iā te i tatou aua tali atu ia ua faapea atu e leʻi auina mai aʻu i nisi ae taulava o mamoe o le aiga o isaraelu o le iloa ona sau ai lea o ia ua ifo iā te ia ua faapea mai lea liie ia e fesoasoani mai iā te aʻu ona tali atu ai lea o ia ua faapea atu e lē tatau ona ave le mea e ai ia le fanau ma lafo i uli ona fai mai ai lea o ia lea liie e moni a oe auā foʻi ua aai e uli o momoi mea ua paʻuu i laulau a latou taula ona tali atu ai lea o iesu ua faapea atu iā te ia funae ua tele lou faatuatua e pei o lou manaʻo ia faapea lava ona faia iā te oe ona malolo o lea o lana tamateina i lea lava i tuaso amen glory hallelujah thank you jesus o le tala nei o lo famatalaina mai le evangalia mataio
mai o fine kanana mai o fine langa sa o moli moli e ave langa kamakenge o lufia tebon e ave ya Yesu e fa malolo mo mi e fine fa malolo ngai langa kamakenge ai o foi upo e mos fun malvan o ngale la mai e fe au mo ka o ngai tu la le uli fa longo le la tu fe tawina ona tali atu ai leo Yesu o fa pe atu ya te ia funai o tele lo fa tu e peio lo mana Amen. ia fa pe lava ona faia funai o tele lo fa tu e peio lo mana ole o polo ke fia o mai la ma ke fia o mai e fai ma fia o e tatou le ne tu la le fa tu o fa tu o ka ko kala ngo so o fo ngi me o fa tu sa mo o ka ko fa longo fo ia i le fa tu ma o ka ko mala malama fo i le fa tu ai ole winga le mai i fa tu le ele ia o mai i le kala le ele fa ko tengi a ole kam a fa fingi Amen. o fa fingi fa ko ma fu nga o fa ma lo longa a Yesu i kam male fi kam kengi mai le mai ne i le mele fa mai o tele lo fa tu e pe o lo mana amen io la ka ko ke lo le winga o por fa tu o ka ko kalkong mauti no mele vai ka ko fa moi mo ka ko kalkong i mele vai ai ma o ke fia kam kala ngoi le winga o fa tu le mai ole mai ne fa fingela nga mai e fa fingela kam kengi nga mai ave ya Yesu manga ole loko fa fingi inga ia malolo la kam ale mela e maka ukia ile mai ngor kala le mai ile foi u ko luas fun mai fa ma le luas o ile foi u ko le luas fun mai to foi mai la sa Yesu e avakula ka makengi o i sa fa fingi e vakula ka makengi ya Yesu a fa la mela so se le anga fo ngi me o so le esel fa la mela esel mole fa sala vei messe kingani me ele pakingo ya lako ala ka mo faila o so o vanga le ya ka ofi le manga onga so fingele na ela ko fi avaku ya Yesu saula fa finge e avaku lo manga onga ya Yesu e fi malo lo ya lang kamke a fa mela so Yesu se kuli le finge fa o malo ya ka ko Amen. e asabu ele o fa pe nga ka ko ngi kula le ngi va e ngor so fu ke o manga o ke ave lo manga onga ya Yesu ai fa lave foi kanga ko lo ai fa lave foi le sisambo ya ta ko ke lo le ya manga ko samo so le si o ke o fe ke alo ke ka fa ke alo le fa le ferma le fe ke sa fu ke fia alo ke fia ka pu ai ma fia ave lo manga onga Yesu ai ke lo ko le manga onga fa finge la manga o le kala ma Yesu e malolo lang ka ma Yesu wa ke lo ye fa malolo al ma ngai yo le loko fa finge dia ma ke ele ka o fia le loko au fa finge le I kala la uso ele I va o ia ele fia ka pua yo fa finge le I kala la uso ole fa ya ku ngai ma le pa le mele ma fa finge o Yesu o le al fe kala nga Yesu e malolo uso ole kala le mai ole ma yo tama fa finge al fa ku fa finge nga ma foi nga ol fa malolo nga a Yesu fa finge I lang tamaki e fa pena nga ko sa mo a fa yo yese si o lo ai ngoma ele ngon kanga kama ye tau fa koku e ka kau fo yo nga fa koku la ko sima e ka kau fo yo nga fa koku lo ai e a fa yo yese si o ma a fa yo yese si o ma yo lo ai ele ngon kanga kama ye ka kau nga fa koku ai ka kau nga fa koku la ko sima o au si ma ko kanga ka umma lai e ka kau nga ye fa koku o kai komu fa malolo nga le tu aka ko fika ile kala le fa me fa ko fa fingi no o fa malolo nga Yesu lang kamking e mai fa pule fa me fa pule no suman va mai fu nai o tele no fa to e pe lo manga al me vo la le ta ki fika kala ngo ile ngi kula le ia ku kusal me la ki manga o malo me la ki fa ko ia ku kusal na lo manga o malo fa ko ai le fa pe ya lo mai le ku ka makau lo manga o alo fa ku ya lu le ku ngapa fa ka kinga a fa yo ke fa ngai olo manga o e ke fia malolo se solo ai ngai fa malolo nga Yesu a olo fa ku ngala ye e ke fa ku e kupe e ke fa ku e ole lo
fa fera sa fa malolonga a Yesu ile mai pe fa yo ke fa ko ya ngaluenga ke fa ko pula la kampanyi pe se ka fa ka ina mai pe me ngalo ki kalkala ngo ko le kula les fai o ngai ke o lo manga o ye malolo si o lo wai pe ke manga o e malolo fa ko fa malolo nga Yesu ye fa ko fa malolo nga Yesu o ma ile fa malolo nga ye oi ai le fa pe o lo manga o ya lu le ko kam ka a lo fa ko ke lu le ko ma ele pale e ka ka wal me ya lo manga o a fe ke manga o so fa moku fa ko e ma wa fa moku fa ke manga o e maua fa malolo nga pe kali Yesu ngisi manga o ko ngolo wai fa ko le me nga ke manga o la e mau ki ngoe kali Yesu au ke popole ale umi o me nga ke kakalo ya Yesu e kai au ke pol o kai mo Yesu o kai mi kau o kai mi pa ia mang kuar kala le fai Isai le fai Yesu ya Isai o fiu Isai o le fai mai Yesu ya Isai au ke poli o ke mang kuar ma o nga mai no su kasia so pas ele ngalo ke o kan ele kai fa ngalo inga ele ku so ma o nga sa mo ele kai fa ngalo inga Yesu lo mga onga pe fai e kan kong fa tu wala winga ngal fa koku o lo kan kong ya Yesu emma ko i kali Yesu ile meanga ke mga o e pe o lo ke fa yaku ele fa pe ngal kana ka ma i ka tawo fa koku ye man ku vo ila si le kala le mai supa man ku ka ka nga ku fakka ku ye mai supa ya Yesu e ku la nga la kumbu ka fa me le nga mo le kala ile mareko nga elua le kala mai supa le nga ku ye la wali ko fa ye fakka ku ya Yesu le fa lomo mai o le ma fai fo ila to on fa ala talata atu ya te ia awale moto tangata ona la to tatala le o le ufi o le fale sa ia o ia o fa so sofa ia ona la to tu wi fo ai le o moenga o to ai su vai vai loko ka ngakai le au ko si ma ia nga oi avele supa ia Yesu aku le kumo ka ko le mfainga nga va ai ku Yesu mai fo le ka kala le ufi o fale ai ku wi fo le o moenga moenga le ta o ko nga kan mai su mai le kala Yesu ma ngai or kali Yesu nga kali ile wali ia ngai fai mai wasila fia Yesu lo la to fa tutua wasila fia Yesu lo la ku fa ku amen o le fa ku la wali ko fa ia nga avel mai su ma fu ma lo mai su le fa ya ko lo Yesu i na ta mai su so le ku lunga mai lo watali ie tu lunga u fa ma lo ina wa sa ala ma fu a fa ma lo ina ala wa lo Yesu fa ku la wali ia nga fu wa anga se ngoi le fa ku la ku sima kele lo polan mela fa malolo ifu ai longa yo as fa malolo nga mas fa mangalonga a Yesu le kan ai nga sila fia le Yesu lo ko kanga kangi kanga kaya kasi ima ko sima sila fia le Yesu la ko lo makwa fa ko kuwa makwa kali kongo ya Yesu e pe fa pe nga se fi au le va ku ngiyo ele nga kana kama e kan fa ko ku ele nga kana kama e kan afa nga ke manga o ka kama i o ku fa malolo nga Yesu ye ki fai lo ai ngai fa ku amen ye fai lo ai maka ngaka ko sima fa ku kali kong ele pingi ai o singa benga fo fongi ale atua ia ke o samo a fai o ye fongi o fa fikau o ke alo ke fa so kana le man ko kala le ko so vale ko fu auso am sa o ya Yesu i o avo i kala fa ya ko kana ka ya ke o fe me se fa so me ke o ke ayu va kule kira markai me ke fa so ga ka ya lu ga ka pa ai ke lo le ya le wingo sabo le wingo sabo la ka ke ka wa ya ku ala fe me ko mai ko ku le mai sa al pese misiru ama pe ka ko malosen al malos ka senga e va ayo ku le ka wa fisi funu ai ku le ku lu ala sifi ku lu ala usen ka ko sabo e va ai mai lo la ka le le ya ku lo fa ya fai kala e fa pe nga wingo au so ole mai kongi e pe kala la ngai le ka ke kala ngoi o fo finge le ngaso mai la ku finge avelo nga manga o ngai Yesu avelo ka mutu ala wi fo au so o fe me se kuli fa fo le finge o malo ya manga yo kali Yesu nga fa yel kalinga le mai i fa pula e lu so fa mai ele ya wina mai ya winisi ai tau lava ma mo la ingo Israel wo le lo
le kali ngaro a Yesu ngakali le so me kali ai fa me ula so ya Yesu se kuli fa fole finga umar malo e fa melhor kali Yesu le ile kala le ka ku ke ai me mai se le awinga mai au ingisi kanga ka mu isi ele awinga mai au finga kanga le e awinga mai au fa ola ya Yesu ma mo isala elu lelo le ai ngo isala elu lelo le sa fa matango fia pe sa fa so aku ngai e kau ka kala ia makango ka ai pe ku aku ia pe la foi so la ka ko au ku o la ka ko au ku le ka ko kala ngoi ngai tu lares o fa tu amen o lo fa ko e mungi wa ka ko fa along so o fa ko ai au ka ko fa ma e au ma o fa ma o lo fa ko ele nga o ka ma ina ki fa ko ka fa ko lo ai nga fa ko ka ka si ma ia mo ko le fa ma lo e sa fa so aku ne tu la samo ia tu na tu sunga taita pula foi sona la ngona ia e fa so pe fa po foi il manat winga ile upul nei o le fa tu haleluya ia sa fa fo sa mo ia le mo fa so tu le sunga ia fantas ta o fa tu ora mana ia ari fkas ele tala le nga e fa kala inga le fine o no mo le ole te lo me le wata o Yesu le fa tu fine te lo i wa ye se sire me nga feo ye Yesu mo na so ai la muri ya fine ke lo por asima mao nga ye Yesu mo ala muri fine wasila fia le Yesu le loto fine mele tala Yesu fine se pangaru fa ko kuari ko kele ya vai fa ko ku fine ki nga ngai lo ai mama ko fese me nga kamilo milo Yesu ai muri ai lo fine nga ai lo fine nga orang kam ai lo ora do fa dan sa amen ke lo nga fa ko fine ai ma lo ora kam si vai ka wa te lo vai fa mele tu me ka wa yo fa tu fa tasi mau ngarwe te lo e pole alma mau me na Yesu ai ba yere ngarwe ngam finga muri ora ya lo foi dan kam ma ye mana o ye malolo no lo na fa tu ke lo fa tu o fa moi o fa lango i mea ke de o fa ya ba ki ga lo fa finga pele lo fa finga ba ila nga ke de lo pe malolo ai ya lo mo kingo lo mo kingo te malolo alang ka ba finger kana ai mang kuar kala Yesu le nga fai dia ya ke isau itang ka ini sa ka ang sawa mo la ngo sala el wolelo wa ila ya ai ka uki se man nei ore la ala mtar ko mul fini ya Yesu o le tu Israel ka uki amen wa ka uki ya sa mo ta wa yo me fa tu fa testimau ma ben e ele se ko nga fa ku hoile e ma ya te talo ai lo fa tu manuia ero ai wa manuia ero ai ero fa tu ke lo e kaide ku se ngare fa ku mo fu karo mai mo fu ero fa ele kadia te lo ele te tera ele fe un pa ia le tu fa mai ale ai se fa tu ele mo fai ona fia mai tu ai fa tasila ma ngor ele ga karo ala ai mo fu ele ma pe saulia tua mai sau tupe saulia tua mai fa nuanga ai ile se me ile pa pena e sila le tua fe ora que fa ko ai fa kingo ku e wono lo fa tua te lo ai fa tua na o se tau langa a peru amen te lo ele ta ua i o fa tua na a peru ele o lo a peru ele mo ti no a peru pe manuia ai o mea le umara na ave a peru e o si nan tau te lo la e fa tua a peru na o ti o a peru e na tau tala ngaluenga la na fa tua te lo e fa me tala tu spaia o ngaluenga a peru no na fa tua na tau tala mai e ma fa tau tala lo fa tua ya ngaluenga ale ya se ngaluenga e me fa tindo lo fa tua amen o fa tua fo le na abe se ina e noka na abe se ina e tua e noka ina ne yo ya yot ana ave esele tua o sila fia le tua o fa tua mena na fia ele tua a mairo enoka ave ona ka maro vai dai taua o le fa tua e ale ese fa tua e le ma fai on fia mena na fa so tua isi o uso ne ya fatas taua yo fa tua a ia muri ma warweka a wari Samoa
na fa tua ma no fo oresi bo fa tua ma no fo e fe galuenga finge fe galuenga fa ko pe fa tua na sa ai le galue mai tulunga te savali iri ola lo fa tua ere manuia lo ainga tere tilo e fa manuianga na fa na a fai ana lo totala ma lo fofo ele se fa tidonga te fai ele fa na e te tilo ai fa manuianga ai tere tango ya ai va ai la ia la fa na we mai ele ai ma se manuia ola ona ya no na no fo lo fa tua tulunga e mai foi não fa na e mai foi ya fa na no fo ma no fo am tiro mai a tori e te fi wala lu ya ngala fa ko fora ke wa ia la fa na ai tala lo fa tua mai ni noi telo mi noi la fa na ele tau fa tua e tino ngaruenga al fa tua ia pes fa so aku dari fakasi ni mo fa tua o melo que coi pega e lo que coi culculio ku ya a fai o alo ka que lo uma ka ko fa ko amen wa lo wingo ka fa le ka ko ka komu ya Yesu ke bis ai a fai la o se samo e que le ka komu i malio Yesu ke bis ai fa merkusira epe ele fia mai le tua e que oi e ma pai o ingo le ku e que oi e a fai e que le ka komu fa ka pa ele ka komu le tu ele fia o ingo mai le ku ngai mo kusinga epe mas mo kusinga epe lo su kasia não foi poio mas a fai ele aí se fa ko e que oi ele fia mai le tu ai ko ke lo o a fanya e ka komu malio Yesu ke biso ma e fa ko e que e fa lo foi le ko e que oi amen ala mo fa le ko fa lo foi o poer vos fumar va le kali kongo fa fingi ele kali kongo i Yesu ki ngan fa ya kula uso ko kuli fa man ko ver kala le fa ya ko ia Yesu ki ngan fa lo me fa fingi kali mo le ko kali ko Yesu fa mai ele mai mawa me ai fa nga we ave uli ele fo ia kali kongo fingi mai ya mo ki ngoa e fa ma lo e Yesu fingi o le wingo o kala fa ko fa lo mai Yesu ya ma ngai o le upule mai i Yesu ia mai le upule fa mai Yesu foi mai funai ubinga ngele upula funai pero se upu ma malu vela pero se upu e pa ia le upu le funai o tele o fatutu o ika ke lome ma fa alo Yesu i le tango Yesu lifi no fa ko finga le mai funai o tele o fatutu e pe o mana e wa ka ko samu se ka ko fa alo le upu funai pa o le fa finga le kama ikai sunga pe upu ngai la fo kako ai upu se upu fa alo le fa Yesu ma ngai o fa samo ngale fa samo ka le upu le fa mai fu nai ka ke ku so do winga ngara fa ku e fa alo e fia ma Yesu ya e fa mele le fo Yesu ya ki oi fa ya e kal kom maliwa Yesu fa ya e kal kom i fa alo tam fa ya ke le kal kom maliwa Yesu por almela mo ko ingo sa silenga o ngi e fanga mo se kulo sa mo sa silenga o ngi so ifu mo te ke ola mai ngi fuan pe a fa ke sa wa ke le kan kongul malio Yesu ai a fa ya e kan kong ai e kan kongul malio Yesu haleluya ya ko fia mai Yesu e fia mai le e ka ngo Yesu li fio ave pikolo ya o le si me manga ya le mai le mai le kana e fa ya ko fo fingi le fa ya ko Yesu fa mai ya fa finge ya Yesu fa mo inga wa umanga kali au so wa umanga kali au so fa me kuli fa fo le fa mai la yelo kala Yesu fa la so ele au mai nga yegis anga sa mo la ngo sala ele wole o la wa ma fa kala nga fa finge o ya Yesu la so ai fa ya ko fa finge se Yesu fa mo le so ni mai o ke loko ngal fa li fo Yesu fa mai sunga funai le mai mawa me ai fa na ule uli o wa ile kali Yesu ala kali Yesu fa pena le kali na manga o Yesu fa kali komu yo auso ile kala pelo na folfola ile fa lo ko lua ile fa le wa lua la leu la ngal mega le manga o Yesu fa fin inga ia ka ko yo auso la e ka ba fa ngai le fa Yesu le auso ele isa mo iskala masao ko la ngo sala le winga fo nga fa ele kala a Yesu i fo fi ele mai mawa me ai fa nga we ai uli i fa nga uli se kulo ke va ai la le lokol fo fi e merkala fo fi en kale mai io e monia oi ai fo ye uli o mo me
e ai foi e ulia mo moi me pa u mai la la tuta so wa I o karikomu le fa ku le finge la ngai mo ko isau le finge ifo papua karikomu ya Yesu e fa malolo e Yesu la sa mo ko karikomu ele I popole ya fa finge kai minga kani ma Yesu me Yesu yang ai le ma o me ai fa na we uli ai pa ora me le manga o ye fa finge o se me pa uma le fongo Yesu me le kale finge ele mo ya o Yesu ele ma o me ai fa na we uli ai fo ye uli mo me o kai lo mo me ai mai fa pupu le lo fa pupu le lo ile me ai ko ai pa o sole ya lu ko sanga ele ka sa o fa pupu le lo me ko ai ngai pa ula e mo ko kausanga la se fele lo e fa nga le lo e fa pe nga le wingor kana le mai ma e ai fo ye uli o mo me ai pa u mai laula o ke lo ko me la pa u ma fo ngo Yesu na ma lo ya ia tama fu me kala Yesu fu nai wo o lo fa ku wo o lo fa ku me ai ke manga o ye ma lo ya fa ma lo fe mai ya no ma lo ka ngole ngolo fa ku ya kakala ngole wingo le upol fa tutu ma ko I maka uki ya lo fa ku fa ku fo le nga mai ye bo se fa nga ngoi sala wa ga se ngole ya se fa ku ya bo se le nga ngolo mai ku ngala yu fala le nga fai makama ala yu fala se ka ko vai ai ka wa bo se amai fa nga ngoi sala manga o bo se ba esse mai ai ngoi sala ai mai polo nga sai men mare le la ni le ngai ile ngai o ga wis fa ko mo se le nga vai lu ele sabe lo fa ko ya mo se ya Yesu so fa fe ngi la wo mai awo ai kupi sabe lo fa mai ya Yesu mai ya to ya bos so le bos o la me vai lo lim aya pa wa me si fo lu ngalo lim fa lo le ko nga ya si fo lu ko fa lo lim o ma wi nga lo lim ma sa bo o ma o fa ko nga lo lim ala di fo pali mai lo sa ko sa ma vali fa ko ba ka nyebos na mo ka ko ka mo so o ya per la ka ko ke lo le ka mara fa ko ngai ka mai me ngai fa ko me ai mai ko elongi ma upu mo ya le upu mo le fio ngale tu fa ko ba ka nyebos so mo ko kele ya lu ko no mo fala ele fefe ai se ka ko mo ile tu mo ko ka ko mo se ile tu o Israel o le ku o ka ko o le ku o Isaac o Jacob ele fefe mo se kala a falao fa ifoi e ai falao ka ka kele o malo kele o kupi ele fefe ka ka nge mo ko ngala la ka ko mo se ya Yesu na ke la ve e ui ngale ka mo se mo folfolo ai nga fa mangu ya mo ko ai me ngale nga vai lua e mo se sabi lo fa mai mo fa fe ngela Yesu le wo mai ava fa mai Yesu la me vai lulim e ma ngui ele fa ko vai fa ya ku ye ele ya se me la foi ma la vai lua ya ma fa lo fa ya ku ya vai se le se lo ingole le samulo vai lua ingol samulo ya so vari to ba ku sa vali le ki kai ma ku ya se vai le tamin ko mai fala ka lo fa eso sa mo fa ko afa yo e mau imba ngal fa manga ku ke fa ko ele ngal kan kama amen ele ngal kan kama ai ka fa ko ia au ko sima e pe fo yo kala e ka au ko sela man ko le ma ele fa ya ko ia le ka au ko sela mai sai ko ku spa le ngala ku e fa ya ku ya Yesu e fie malo lo langa au ai fa me kala Yesu ia le ka o lo fa ave merkala ka ila ko sela ile ya wa ma eu fale ku lo fale e pawa me ke mana o ya mai ke o le fa malolo le kala fa malolo o wa ku le malolo la ile e se vai fa ko ka ila ko sela e va ya ku Yesu sol o que le lo se fa ko ina que le pe fa ko na ka ne vai mai sala e lo o que le lo se fa ko ina que le e pe fa ko ka ni ole o ka ila ko sela so la fa ya ku e fa ya ku Yesu la o lo fa le o lo fa le po fe le mele ile ma na ka le o ka ila ko sela e fa mele ka ila ko sela Yesu
ele ao nga eu fale o fo yo lo pule ia nis ai o lo pule fo is pa wale me o ke fi mga oi o la fa malo lo ngai me kia o nga malo lo ia e fe kala me kia o nga malo ai e fe kala Yesu ir ka ngakale ila ai malo lo ele au ngala na kule maka o kia e sa mo ala nga fa ya kala ele fa pe ka ma e ka fa ko lo ke fa ya e ka fa ko la mai nga a fai o Yesu o mai ko ngolo ai ele nga kanga ka fa ko e ka fa ko lo ai nga o au si ma o au si ma ia fa ko ia kasi le loko kasi fa ko ia kasi le loko kasi fa ko ke loko samo e fai ya ele pinge o masinga venga fofongia ya ki o le fa malolo nga Yesu na ngalo mga mali pula mana ya kaku ke fai fa malolo kaku ke o kala le fama le winga ngale le manele o meka ka ku ke fai va de fera le ka ku ke kan ko ya Yesu ka ku ke le va aya ka ku ke le va aya ya ngalu ya fa Yesu ma ka ku fa along ma ka ku fa ko ma ka ku fa along o la fa Yesu ma fa pupula Yesu le kawas pasa vale Yesu pipi o le winga ngate o le ava ku ngi ku la le ile ma ka o ki o fa ko e kaunga o fa kasi mera ke mga o ya pipi ya ko mo fa ko ai le fa pe e alu lo mga o ngai ke mga mo sa ka vale fu o lo fa ko le alu ngai ursa e fa fe mo mo se ka vale fu mo sa le ala nga mo wala ka vale fu o lo wa ke fa ngal web a fa ke mga mo sa ka vale fu ala mo fu mo fa mai le tuo a mai sa ka vale fu Aku lihat tu, ya aku sahabat, aku kaki aku kawan, mai sau pau. Ele kaya na, aku ele wing on faku. Ya aku fakas, akasi peong Maria boleh lah. Ya aku fakasi malalu. Ya famu faku. Ya mu. Eu se kala fakule ma ke fai o upu ma le fiong pa ia ma o ke kala ngoa ki ya ke o sam o ai ma fki yanga o e ngofu mo faku ile tu na ngai kala ngoa fo ikusia Paulo Paulo yalo mo usia Paulo yalo me ka o me kong winga tala kai faku ka o me kong winga o ya fa ia faku ia yo e ola foda ka fa ko i le amioku o e foi la ka amioku ka nga ola fa ko na kala ngo foi Paulo ya karti ka amioku ka ko fa ko i le tu ai ka ko ngalu wema ile ngal fa ko mo ngof ye pe yo ma ngal fa ko ngof yo le arme la mbo pe fa ko pa ke manga o manguira fanga fa fe manguira fanga vai me la fanga ngwa ke ngof ele se me la mangue Paulo me lo fo la fanga eu lo ngof eu se vanga na le tu vale se culo eu ngof ko akali me la yelo se mbianga ke manga o pe afa ye pe se mbianga nga ko kala ko am ko manga yo kam ka ko kala ngoi fo ni culo le kelo kama kama fa ko wala ko ngwa eu pasi ya fo ko ilo apela ka ko kelo le ko yengai e maka o ye se ko se marka ka e pe o sa fa so fo nga ni nga ko ya ki pe para que eu vou ler le fingere nga ru me wa se furu ru ka usanga fe ngai merba punga amen bo fe merkara ru finge wa uma ko nga kupe uma ku me uma ure ro para se mera ko ai ai mo se swing ngoro ngba la ai luar ma ai se furu ru ka usanga ele se kamai me a fe merkara ru finge nga fa longo lo le sua fo Yesu me la kora ku mu ia mo ka ngaka mo ave me ka fi kau wa ngalo pa ia ma suka piko wa ma fu me da ka di ko ma fa ko mai ia ka ele fa ku ro ko fi kau wa ngalo pa ya ma nga pa ia ska ma piko of wa pa ia fa me Yesu e ia me ko por wa ko ma oi me ko ko me fi ya la fa me ma ko e ke pa me ya ni kilo me ya to fingere le to
No ale. Mai la fa markala I fu. Wa fa fi. O lo fa tu. O e Wa wa. malo no. Ai, Lord. Ini fa ku. Ai vai ai pa ia. Ngare kau ana pa. Ai fa met. Vai volar fa ku sala ia. Ai. Ya, eu falei com frango, os caras como cu, o nome cu. Aí vai haver isso. Mas cara não pega a coisa com. Mas cara não faz aqui. O fa ku sala, na mão vai maru se fa na vai. Mas não vinga lá, anga va pe os caras como cu, lá lagi is, no wa sam. Ko nga makuwa nang fa nga wi sala, fa nga wi se kanga ku. Samu. Não vinga yo ki o ngo ko la ba sa maru se o makuwa e fi o ngo nga ko o pa o ki Ya kala sa. Ora kala ya kuspai. Nga fo ya re ko fa ko ya sa. Fa nga mau wa maru. Nga ya manguia. Ai manguia. Ya le tu. Ala lu samo. Ter tonu mai fa tu ele tu. Ala nga ele fa ko ma fu mai o lo le ter tonu. Ai ter tonu o lo so fu le tu. Samo. O le ale mai o afin nga tau ya tu oi. Ite malo lo so fo Yesu Kristo. Matala no ma fa so atu maru so. Ele tá o fato tu. Ele não faz no fio ele tu estangata e pero no fato tu. Amen. E martelo no fato tu. Ele na rua no fato tu. Amen. Ai tu lai ma savali fatino na wenga no fato tu. Ona ironia fa manuyanga fa malolonga le tu samo. Le wa fa so atu le ma ele ni upo e fatu e ma one ma sungare. Tia kono ni. O upo fio pe ele tu ale mai mati fa so atu. Ole a se upo abatu e tau tamari I la fa fonga. Bi ia le tu. E au ngai ati oi, fa malolo ia ati oi. E ia ile si fatua tua, e mai ati ngana fa alonga kula oki. Ala fe me olo fatua tua, olo fatua tua. Ala mai, ala oki. Se ngalueng. Se kurunga, la fe me kelu fa mai, fatua tua mangaruenga, alu fa mai. Alu fa mai ke malolo oi. So se mea fatino ngaruenga, fatino ilo fatua tua. Ai lo fatua tua mango fo pe ngo ma wo fo fa so ala so. Le que fiu que ole ko so kawari e angara fa ko e me se kawari ti fa ko ngofu samoa fa ko pu ngal fa ngala ma wer kawari ai lo fa ko ngofu ire se kawari mu wai ngal pa pa ia le Pero me e ko o kala ngol mele le fingi lo sa. Yeah, amen. Samu afa yo ese kulo. Afa yo ese kinga e kilo fama. Se o que pole, o que elo foi ngisimea alu le tu. Oi le tu marau. O que pole lo fio que elo le ku. E kan ai kala le yasa. Yes. Lo makuasa la nga foi foa ia yes. Mai le tu. Kan fa pengen kau sanga ola sap ai ele ai vai ele pepelo le ku fa maongi a fa foi nga ke mai pelo mau alu fa ma la mo ngai ya wala ku fa malo le tu o ke popole va be ole foma le yo nga wala ku fa malo e ui ku nga ma por kala da ngale la ko Yesu te fia ai be fia ai fa me le ke lo ko sa Yesu fa mai o sau lo fia ai mo lo fia ai ke nga ke nga ki ya ala ko fa e fa pe alu fa ma nga wala ko le fa malo sa mo tu fa Yesu e ke le yo ka kalo le tu fa singo ko le ko ke alu fa ma yo ame ma ku yo fa ma lo nga le tu nga u ya nga la u ya nga fa ma nga sa mo o ke pole ya fa ko le tu ai le fa ko ngofo ele fa ko ngofo ma lo fa ko ka o ma lo fa ko fili le wa ya ai fa ko ngalui ora no mga onga ngai pero kala fingi le fai le kala Yesu le fai fingi fu nai o lo fa tu e te yo lo mga ia fa te la ma na fai o mo ko o for kala le fai e Yesu le fingi e fa alo Yesu fa ko u ma e fu nai e fai le tu me le ia ti e se ai fa lo le u ma ko como na fionga pa ia fai le fa lo le fai mai fu nai wa o lo fa tu wa ke le e pe yo lo manga o lo fingi ma lo la ta o le fa ku fo ngal fingi ngai o ma lo al fingi kanan al kala Yesu le fa yausu ele sau mo kan kais ele sau mo au kanan ma sau ko la no sala e lo al fa ku fingi kanan ma fu ai o ma lo la kan haleluya kala le mo ia mo ko i e mai ngale mai ko i ma ko i lo ko le me ngai Yesu amen sa na ko fa mangaku ko fa pe fa ko ngal we ya fa Yesu manga onga
ke pole ma Yesu ya Isaia se o loinga ua pasi kele kai mi pasi lo ke ma kwa mara kalo ele ma fai o fangalo inga me nga yo le mekia kali ya tu ko lo sunga ya vele bore ka wore mele ya fa ko yo fa kasi mara ko si mai a fa ko kan ko kasi ai ni fa ko mara ai ele lo por ko nga mo wian mo ko ai o fa ko sala fa ele lo por ko onga ka mo le nga sa ro finge fo le nga sa mar fa ngora pasai e uva Yesu le nga sa waira ya o famoso o fong ko ke ko ka ya nga sa la uva Yesu fa bela be fu au so ya nga ngi la o so le fa la me la mo nga suwa o ele ka kom ele ave fa ka we ku fa ku pe mai ma ki no fo we na fa bela ya barka la Yesu sa me ko ke fa la bela be orang kan ngane le ko fa ya ki ngi ele fa Yesu so la alfa ko la or fi kama ngalo fa me la ka Yesu pura o ko yang sa makan wa alfa bela ka wo yo de ngar wo fa kasi lo ba wo lo ko kasi ka wo ri on men ele ngak foi le fa ko fe wa ele fa ko ka resi o chori ele ma fa Yesu fa ko ele ka resi ele yo ka wo fa ko fe au mare ka resi o fa kasi o mo kai ma wo lo ko kasi Ola se mo sadi ola o nga ye mo fia fia kali le tu kele lo pramena le kali le dai me ya mo le tu ya lofa o le tu e fa maoni o fa afika la ya le ko ke manguia sa mo o ke mai sa o ke ai lo ngai fa manguia le ko ke oi a o la fa ma e ko ya manguia o ke pole ke oi manguia e sa ui a nga kupulangar fa ngol manguia le tu ar kai me le tu or kai me ma koi makau kia o ke pole ke ole le tu se me ai le kalme or kai me le tu or kai sili ya ya ga le che se fai lo ko le or kai me pa ia sa o me fo fo nga le tu or kai me nge ka ko manga o malai le lo manga ele ya se le a so manga o le ya rara e computer le tu fa kan se yo te ko ke le male me le se mai fa kan o le se ya solo puya le si le ale sa bo ya fa ko ho ko le ya sa bo o ke pol so se kai me ke o le kwa le tu o kai me le tu e ma ko ka u ai o le kwa le ko kan me le ko kan me e kan me e va ko na o fa le tu va le ko lo kai amen o ka ko mo o ka ko mo i va venga le tu se mo lo ai malia i lo ko me kai me ke lo va venga fa le ko mo lo ai lo ke o lo fia o lo sa o lo ko ai ke o o me ye ke o lo sa o ke vi ima ale vi inga le tu me o me le ele manu nur ni ku ele foi ka ma ele ka fia ka ma no ka fa ko le ku ka fa ko le ka ma manu nur ni ku ta ko ngaru e ma ke mai ku fa ko le tu la ngol ku le ku ole ma dai me lu ole ai ka u le lo ole ku le sui ka mu ia aku ku ka ko e au ka si mai fo mo lo ai fa ku ele ia se me fa ngata ile tu o ka ko manga onga wa ku ile ku ala ai o kai me le ku o kai mi ka e pe o se fa so ko nga sa mo ni tu la le o le uli ia tu na tu le so ngata ia na te fa mai e fo ini se mo na po ise me o to fitano ia vai o ta tu le ni tu la le o fa ta ia sa bo ia le wa tonu na wa ma wa se fa so tu fo ia ma wa nei ma sone ya urta go ro fa tua fa tasi mau ngawe ya sa motelo ale wa o man fa so tu tele ani mana o fa ngai ma oi o le a se mana o nga no fu ma oi le nei ba ngora su te lo ele se me ri lo si lo fa ngale tu a e tali tonu mai fa tua ile tua e tali lo mana o ai ai si fa malolonga e fa malolo i mai o te talo mo fa malolo e manui e si tali o mana onga e fa malolo e tali bot e lua tali o mana onga o tali e tali e le tua ia tu a fa ia e to mai e le tali e le tua e malolo
malolo a tali mai le tua manuia awala nei fa sei na roi ne tu fa pia o le tali le tua me uma e le isa me lilo sino fanga le tua la feta la fia un pa le tua fa mai feta la nga Yesu o mea uma e tu te mana na o yo tu wole mai la ka mea uma o ya kia le se mea lilo sino fanga le ku le fu se me makipa ile o mea uma ka ke ole ko ye fu me le tua ai manuia mai va ai tu la fa na o le manuia vai tu lo ainga o le manuia ma fu le o lo fa tua fa tasi maunga ruenga ma lo tali tonu le tua ya samo si vana nga i se me o tu fi so no pa le me ko va ko ya pe ka ma o ko a fa yo ngai ki ma ia ki ua ka ro le tua le fa ma lo ngai fa pe ka le tua o ma liu se lo ya o ke pol ya ya ka la tolo pro o ti o manuia o tali ka yes Kali ngale kala paulo olo woki olo manguia le ele fa pela se mala le mali o kali le ko o ko fa popo fa pe olo manguia nga ya fa o leva nga e bawai ma ake o vala aule tu ye ki o san o kali ngale ko o fa ko kala nga paulo fa olo woki olo manguia o ke por ele o lalo ngir ka kungumo le fa kali le dangi male o le fa va ko fu sia i ka ku ya fa ka ku ki o la mi ko no ko fa ku praise the Lord ali ele tu ni la ko aso ta mo ya ore klame se fa so atu fu na ma su ne ya tas ya amaru ngo tu sa mo na sa fa fonga wa le tu tamali i se matala u fa so atu ya matari tonu wa sua fo Yesu ke so mara ma fatu atu e mo moli vai ma du tu fina ngalo ni ta ya a tonu fo mo ma wa se to manga oe ala fo se fa fita uli o fe ngai ma oe o telo o fatu atu o ma fa so atu ai e mo foi oni te e ai fa fita uli ni mo wa e ni vai ngora so yo danga le na fa ma lo longa le tu o ma fa so atu ai i no fina ngalo ya se mo ta se lawa lo e ma u ma ye nei fa se lawa ya ma nei por kalame o le upol mana ya amen ma tu talo le ngang pa i o le tu fa pina na mo yo tu fina ngalo fa pina na tu tele i lau susi ta pena ai oi mo ta pena tu mo le ola fa va uma ta pena sa unia ta tu ri io sa ma fa so le ni ta ya to ina ya nga le tu fa manuia lava o fa pa anga ni nei va nga por kalame ya mo ya tu fa manuia i si tasi lava ma ua le fa so atu le nei ta ya o fu si tasi yo mo ni ma ye fa malolonga le tu ya via fa tarvat fo ila sunga pasta Filippo a fo e fa fonga mai ma si sila nei por clame ya e fa manuia le tu ya o dua ma si wa fa na ya le le tu ya si ma tu fa fi au ya vise le moe ye ma fa tu ya los ya fa manuia le tu e lo tapo inga lo talo mai fo i fenga yai o fenga venga por clame nei ta ya le tu ya o i lava o fi mawali fa malolonga ya tau uma o tueli au fa aula le tua nei vai raso is proclame lea ya na tu le tayo ya fa yuta tu se tal of te tele to mai le tayo hanga le le la fi ma tu tari tonu le ia i ru feta lai o ngatia lava i ma ua le ia wa yali le mana o la fi o feta lai fo i fina ngalo mo matu loto e mori mori se upu e to inga yo maloto mati fa so e niuso o yo matu a inga o fia maua la so swani le i fa tai o fo yo mai o fo yo nga lala le nei aso le i ye lu wanga le ya pa ya tu pa yane pa ifo ya lu mana lo matu tua fa malu lo o se tino mai fa malu lo o se fa no noanga fa malu lo o so se tasi lava le nei ta Yesu matu woli matalo tua amen. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Soy fua lo matai lo watu anatatawi amai lo soy fua lo matai ole alale lo watu outelepa bye bye ai be a fai fai mai otanga soy fua lo matai lo watu anatatawi amai lo soy fua lo matai ole alale lo watu outelepa bye bye tatunga lulu e pa malalo soy fua lo matai lo watu anatatawi amai lo soy fua lo matai